Rancak kan? Oh. Alah. Lah di umah baduo, main HP taruih tu ah. Nak pagi, nak siang, nak malam main HP taruih. Ndak mau tahu-tahu dah. Yap. A few moments later. Ah. Apo yang buek, Yang? Buek gulai. Eh, gulai apo dah? Buek gulai ayam. Tu ayu ko ayu apo ah? Ko santan ko mah. Santan dari apo tabuek nah dah? Santan tu dari kambiang. Nah, di mano ambiak kambiang dah? Ndak ado nan penting dek tu, katanyo lai. Ndak mota salah ya. Dibuek mota tambah salah ya. Eh.